普通の話、ゆっくり話したら大丈夫ですけど、お願いします。So please, I speak very loud, so please you feel free to stand in front of the microphone if you like. お願いします。Good morning. おはようございます。I really love coming and visiting you guys here. ここに来れて本当に嬉しいです。You guys are just a really warm family. すごくあったかい家族で。And you're so interested, taking notes. This is just so awesome. みんなノートの用意してる。びっくりです。That's great. That's awesome. Congratulations. 素晴らしいです。おめでとうございます。Our in Noborito and Mukogaoka, even our churches, many young people. 登戸と向こう側から受け数のね、すごく若い人たちが多い。And sometimes young people are a little bit lazy. 若い人たちちょっとlazy. They don't like to write down notes. ノート取ったりしない。So they just take pictures of the screen. 写真撮って帰る。But you are very serious, so good job. 真面目で。真面目です。Amen. So Pastor Tim, he told me where you guys are reading in the book of John. 今私たちはヨハネの福音書を読んでますね。And so I was looking through the passages for this week, and I found something I thought was just really touched my heart. Very good. 聖書を読んでみて、それですごく心に来たことがあったので、はい、そのことを話します。And I'd like to go ahead and talk a little bit about that today. そのことについてメッセージしたいと思います。大丈夫ですか？Okay. If I ask a question, please feel free to answer. もし質問あったらすぐ聞いてください。Yes. If you have any questions, just start talking. There's no problem. 質問あったらすぐ言ってくれて構いませんので。You don't have to raise your hand. 手挙げなくていい。Yeah, just start talking. It's no problem. すぐ喋ればいいです。Okay? Okay ですか？ I don't like preaching at people. I like communicating with people. 説教が好きじゃないですね。皆さんとコミュニケーションを取りたい。So, you know, one thing I really don't like about coronavirus is that more than half of everyone's faces is covered. コロナでね、皆さんの顔の半分が見えないのがダメです。And I love feedback from people. はい、皆さんから何か戻ってきてほしいです。So I'm going to imagine that you're smiling under your mask. マスクの下は笑顔だったと思います。Okay, can I make believe? Okay, thank you. Okay, let's read. So we're here in John chapter 21. ヨハネの福音書の21章ですね。All right, so Simon Peter said to them, I'm going fishing. And they said to him, the other disciples, we'll go with you. And they went out and got into the boat, but that night they caught nothing. シモン・ペテロが彼らに、私は漁に行くと言った。すると彼らは私たちも一緒に行くと言った。彼らは出て行って小舟に乗り込んだが、その夜は何も取れなかった。All right, so this was a very, very bad fishing trip for them. 悪いひどい漁ですよね。Work, and no results. 一生懸命漁を魚を取ろうとしたけども、一匹も取れない。Have you ever experienced that in life? そういう経験ありますか？ Yeah, you just really suffer for something, and in the end, nothing good happens. 一生懸命頑張ったけど、何の結果も得られなかったっていう経験ありますか？ Yes. Okay, good. Let's move on. Verse 4. Just as the day was breaking, Jesus stood on the shore, yet the disciples did not know that it was Jesus. 夜が明け始めていた頃、イエスは岸辺に立たれた。けれども弟子たちにはイエスであることがわからなかった。Okay, so we've got to imagine the situation here, okay? ちょっと想像してみてください、その状況をね。You're out on the boat. 皆さん、ボートに乗ってます。 And you're hungry. 腹も減ってます。 And you're really hoping to catch some fish. 魚を本当に取りたかった。And you work all night and you're exhausted in the morning. 一晩中働いたけれども、一匹も取れなかった。 The sun is starting to come up. で、太陽も上がってきたんですね。 And life is really bad right now. で、人生本当に最悪の状態。 Because their Lord Jesus had been crucified. 自分たちの救い主であるイエスが処刑されてしまったんです。 And there was rumors, hey, he rose from the dead, but he's not here with us now. We don't know what to do. イエス様は蘇ったってみんなは言ってるけども、でも実際見てないし、そばにもいない。
So they go back to their old lifestyle of fishing. だから、ペテロは漁師だったんですけどね、また漁師という仕事に戻っていったわけです。But even in their profession, they're failing. でも本当プロのね、漁師なのに、でも一匹も取れなくて。And then all of a sudden, some man, it was Jesus, but they didn't know it was Jesus, he starts talking to them, yelling at them from the shore. 岸辺に立って、でもイエス様だとは分かってないんですけれども。All right, and then this is what he said, verse 5. Jesus said to them, "Children, do you have any fish?" And they answered, "No." イエスは彼らに言われた。子供たちよ、食べる魚がありませんね。彼らは答えた。ありません。Nothing. We have nothing. Verse 6. And he, Jesus, said to them, "Cast the net on the right side of the boat, and you will find some." So they cast it, and now they were not able to haul it in because of the quantity of the fish. イエスは彼らに言われた。船の右側に網を打ちなさい。そうすれば取れます。そこで彼らは網を打った。すると、おびただしい数の魚のためにもはや彼らには網を引き上げることができなかった。Okay, so what happened here is all of a sudden a horrible situation turned into an amazing supernatural situation. ひどい状況だったのが、一瞬にしてもう超自然的な結果が出てきたんですね。And that is what God likes to do with us in life. 神様は私たちにそういうことをしたいと思ってもらう。Sometimes He allows us to go through the worst situation you can imagine. That's true. 時々神様はね、私たちが本当にどん底を歩まれることを許されることがあります。But then He doesn't make it happen to us, but He opens the door for the possibility of that terrible situation turn into a powerful supernatural situation. 神様がひどい状況をお話題になるのではないんですね。ただ、そういう状況を通るドアを開いてそこを私たちが通るように許されることがあります。But He doesn't force us into that. でも私たちそこを無理やり入らせようとはさせない。And that supernatural, amazing situation, it doesn't happen automatically. すごく超自然的なものになるんですけれども、でもそれが自然に起きるわけではないです。But it is a possibility. でも可能性はあります。And how can we take advantage of that possibility? じゃあどうしたらその、アドバンテージってなんだ、make good use. アドバンテージ日本語になってるからいいか。いや、わかるよ。アドバンテージを取れるか。すいません。No problem. おはようございます。Church is just growing. はい、ちょっと今のもう一回言うと、どうやったらその超自然的なものを得ることができるか。Okay. Keep that question in mind, and we're going to answer it towards the end. その質問をちょっと心に留めておいてください。後で答え言います。But the answer has to do with faith. 答えは信仰です。And we're going to learn a little bit about faith today. 今日は信仰ということについてお話したいです。Hebrews 11:6 says that without faith it is impossible to please God. 信仰がなければ神に喜ばれることはできません。So faith is very important. 信仰はすごい大切です。You can do a lot of good things, but if you have no faith, you cannot please God. もしすごくいい素晴らしいことが起きるんですけれども、神様に対する信仰がなければそういうことが起きないんですね。Yeah, so we have to have faith. Faith is very important. 信仰はもう大切です。But how can we grow, receive and grow in faith? じゃあどうやったらその信仰を育てていくことができるでしょうか。Alright, so here in Romans 10:17 it says that faith comes by hearing through the word of Christ. ですから信仰は聞くことから始まります。聞くことはキリストについての言葉を通して実現するのです。Alright, so when we hear God speaking to us, that starts and ignites faith in our hearts. 神様の言葉を聞いて、そしてそれを始めるということですね。You can't decide today, I'm going to try hard to have faith and try. It doesn't work. 神様の言葉を聞いて、そして
信仰を使って頑張ってそして一生懸命やろうっていうのではダメなんですね。But you have to hear God's voice. 神様の声を聞かないければ。Faith is not something that I can try hard. No, it's about hearing God's voice. 信仰っていうのは何か自分で一生懸命頑張ることではなくて神様の御声を聞くということなんです。Right? In life, everyone's always like, "Go on it, go on it, go on it, hang in there, you can do it." Not with faith. That's not how it works with faith. この世の中でねすごく多いですけど頑張れ頑張れ頑張れってよく言いますけれども信仰っていうのはそういうことではないんですね。So we're going to learn how to grow in our faith today. じゃあ信仰をどうやって成長させていったらいいか育てることができるかを学んでいきましょう。In Matthew 4:4, Jesus is saying, he's talking, he says, "A man shall not live by bread alone, but every word that proceeds from the mouth of God." That's how we live. It's the word of God. マタイの4章の4節にイエスは答えられた人はパンだけで生きるのではなく神の口から出る一つ一つの言葉で生きると書いてある。Okay? So we're talking about faith. 信仰について話してい And ま we're す。 talking about how to receive faith. どうやったらその信仰を受け取れることができ And る we receive it by hearing the voice of God. で、それは神様の御声を聞くことです。 Okay? Get all of that and put it on pause. We'll be right back to that in just a moment. そこまでちょっと置いといて、頭に入れといてください。Now, I'm going to show you some pictures here. I personally love this mountain very much. 富士山ですね。I love it. I love it. I love it. すごい大好きなんです。I have climbed Fujisan 3 times. 3回富士山に登りました。The third time was in the spring when it will look kind of like that with a lot of snow. 春に登った時はね、まだ雪が残ってて、こういう写真みたいな感じでした。 And then I came down snowboarding. スノーボードで降りてきたんですね。富士山から。 It was awesome. Awesome. 素晴らしかったです。 I had a camera on my helmet. It was great. ヘルメットのここにカメラをつけて、それで降りてきたんですけど、素晴らしかったです。So this is part of nature that God made. これは神様が作った自然ですよね。 And I personally also love sunsets. 夕焼けが特に大好きなんです。 So if you get my favorite mountain and sunset, you put it together, I'm in paradise. 大好きな富士山と大好きな夕焼けで完璧な大好きなコラボレーションです。 That's right. Now, the laws of physics that came into making a sunset in this mountain, it's just very hard to understand all the details of the laws of physics. フィジクスそれをこれがどうして起きるのかっていうことを考えると本当にいろんなことが組み合わさって初めてこの夕焼けとかこういう美しさが出るんですね。 And God created all these things by just speaking them into existence. 神様がこういう美しさ、素晴らしいものを作られました。 But when the Father, He spoke this. お父さん。 No, God the Father. 神様ね。Yeah, God the Father. Right? He said, "Let there be." The creation just happened, right? こうなれって神様が言うとできる。 And when He did this, こうやって言葉で言うとできる。 then did the Son, Jesus, did He go, "Wow, God, that was amazing! I am shocked." イエス様がうわーすっげえな素晴らしいなって驚いたでしょうか。 Is that what Jesus did? No, He didn't. He was not surprised. イエス様はそんなの驚かないですよね。 Okay, here's another cool picture. This is the sun, これは太陽です。 and this is the earth right here. あそこにちょっとあるのが地球ですね。 The sun is really pretty amazing. It really is. 太陽も素晴らしい、すごい驚きのものですよ。 I am not a scientist, but I found some little information online. 科学者じゃないけれども、ちょっと学んだことがあります。 Okay, every 1 second, the sun emits enough electricity to run the entire earth for 500,000 years. 1秒間で Yeah. 50万年 Then, の光
energy. エネルギーね、エネルギーを発している1秒間で。So in 1 second, the sun lets out energy to power the entire earth for 50万年。50万、わかった。1秒間で50万年分の、エネルギーを発する。Like the earth, for the earth. 地球にとっての50万年。Okay? And this is also 1 million. 1 million, 1 million Earths could fit inside the sun. 100万の地球が太陽の中に入る。The sun is really amazing. 太陽って本当に大きくてね。But when God created the sun, did the Holy Spirit go, oh, God, that's amazing? 太陽を神様が作った瞬間に聖霊様がうわーすげえなって驚いたでしょうか。Did it shock? ショック受けたでしょうかね、聖霊様は。Of course not. もちろんそうじゃないですよね。But the sun is actually very small compared to some of the bigger stars in the universe. 太陽は大きいけれども宇宙に比べたらそんなに大きくはないです。This right here is the UE Scuti. This is the largest star that scientists know about today. 有害性っていうのがあるんですよね、星。So this is how big the sun is compared to that star. あそこの点が太陽で、そしてなんだっけ、有害性っていうのが一部がそこの大きさ、一部。こうなる。巨大な。The sun, okay, in Japanese, I'm so sorry, 5 billion suns could fit inside UE Scuti. 5 billion、50億。It's huge. But when God made this, 神様がこの有害性を作った時、 did Jesus go, wow, that's amazing? イエス様はうおびっくりしちゃったよって言いましたでしょうか。 Of course not. そんなこと言わないです He よ was ね。 not shocked. ショックなんか受けてないですよね。 Is it possible to shock, to wow, make God say wow? Is it possible? 神様を驚かせることってできるでしょうか。 What do you think? Is it possible? できますか。 Well, let's see. You know, a little painting or something of the universe, right? Or Milky Way, maybe. 宇宙の。はい。 Okay, so I'm going to show you just a little video that someone made. I think it's really cool. It shows the universe, kind of, zooming out or whatever. これちょっとビデオをこれから見せるんですけど、この宇宙というものをね、これから皆さんにお見せします。When I tried to show this at Past Church, it didn't work. So let me try here. Let's see if it works. パズではみんなに見せることできなかったので、ここでお見せしたいと思います。 Let's see. Oh, maybe it'll work. Any sound? Let's see. No sound. ごめんなさい. No audio. Just music. There we go. Okay. 出た。はい、地球から始まります。
Amazing. God is so big. 神様ってそんな大きいですよね。 And all this, he speaks and just comes into existence. で、神様の言葉一つでそれができる。 You know, when he created the stars, he didn't try very hard. 星を作るときにもう一生懸命作ったんではなく一言。 If you go to Genesis chapter 1, verse 16, it says, and God made the two greater lights, right? The sun to rule the day and the lesser light, the moon to rule the night. 神は二つの大きな光るものを作られた。大きい方の光るものには昼を収めさせ、小さい方の光るものには夜を収めさせた。 You wonder how much of the Bible does it use to describe how God created all these stars. 神様がすべての星を作られたって聖書にありますよね。 How much does the Bible dedicate to describe the creation of these stars? How much? どのぐらいその星が作られたっていう説明を聖書の中でどのぐらい書いてありますか？どのぐらいの量？ And the stars. 星も作られた。 That's it. For God, it's so easy to just create things like that. 今の映像で見たね、すごいのをまた星も作られた。 But as 一言です。 as he created the stars, there's someone else in the Trinity just, wow, that's amazing. And they shocked. え、When God created the stars, did Jesus or the Holy Spirit just say, wow, that's amazing? 星を作られた時に聖霊様とかイエス様がうわすっげえって驚いたりとかね。 Of course not. もちろんそんなことないです。 What about when God created DNA? じゃあ DNA 作られた時はどうでしょうか。 That, scientists are still trying to understand DNA. 科学者ね、今一生懸命 DNA を研究しています。 You know, they call it the building blocks of life. 人生の建物のような。 So because of DNA, we have things like beautiful dolphins. ドルフィンじゃなくてイルカも作られイルカも作られます。 So again, I love dolphins and I love sunsets. The perfect picture. 完璧な組み合わせで夕焼けとドルフィンです。 But because of DNA, you know, God used DNA also to create babies. 遺伝子っていうことを考えて赤ちゃんをね、こう作られます。 But even when God created a baby, the other part of God, Jesus, Holy Spirit, he was not shocked. 神様がこの赤ちゃん、子供を作った時にイエス様とか聖霊もうわーって驚いたわけではないですね。 So is it possible to shock, to make Jesus amazed? Is it possible? イエス様を驚かせることできるでしょうか？ Do you think it's possible? 可能ですか？ What do you think? 可能ですか？ I asked this question at Pot's church and almost everyone said no. 数でね、その質問した時にほとんどのみんなに驚かせられないって言いました。 But they were all wrong. でもね、驚かすことができるんです。 Yes, it is possible. Let's look at a story here in Luke chapter 7. ルカの福音書の7章を見てみましょう。 All right, this is Jesus. After he had finished all his sayings in the hearing of the people, he entered Capernaum, a town called Capernaum. イエスは耳を傾けている人々にこれらの言葉をすべて話し終えるとカペナウムに入られた。 Now, if you look at the map of Israel, これはイスラエルの地図ですね。 yeah, this is Capernaum up here. カペナウムというのはあそこにあります。 All right, so we have the Sea of Galilee ガリラヤ湖のほとりにあり and the Jordan River. ます。ヨルダン川が流れています。 Jerusalem would be somewhere around here. エルサレムはあの辺、もうちょっと下の方ですね。 But Capernaum is right here on the edge of the Sea of Galilee. ガリラヤ湖の一番初めのところにカペナウムというところがあります。 I went to the Sea of Galilee when I was 11 or 12 years old. 11歳か12歳の時にガリラヤ湖に来ました。 And it was a long time ago, but I still remember some of the beauty of that place. もうすごい前なんですけれども、でもまだ覚えてます。 But the city of Capernaum there, they have the synagogue and what they believe was the house under here, the house of Peter. House of Peter. St. Peter, the Apostle Peter. シナゴグ、ユダヤ教の、神殿がそこにあって、で、その上の丸いやつが
聖ペテロの神殿というふうに呼ばれているところです。Maybe they're right, maybe they're wrong. I'm not sure. 合ってるかどうかわかりませんよ。But this story, it took place probably right here at this synagogue. このお話はここのシナゴグ神殿のところのお話です。So Jesus was teaching here at the synagogue, ここでイエス様はお話をされました。and he finished teaching, and someone came running to him. 話し終わった時にある人が走ってきました。And he said, Jesus, my master, the centurion, he wants you to come heal his servant, please. しもべが走ってきて、私の百人隊長の親分っていうんですかね、が病気なので。And Jesus said, okay, no problem. Let's go to the house. I'll go heal him. で、行きましょう。そこ行って私は癒しましょう。But then the servant said, he went back, told his master. The master sent him again, and he gave this message to Jesus. で、そのマスターは百人隊長。百人隊長が来て、で、He just sent his message back again. And メッセージをもう一度言ったんですね。And he said, no. Don't need to come to my house. Just say the word, and my servant will be healed. ただ、お言葉をください。そして私のしもべを癒してください。Okay? This is really important to connect to the beginning of our message today. We're going to see that connection in just a moment. 最初に言ったこととここがすごく共通っていうのが通じているので思い出してください。Okay, so the Yakunin Taicho, he's saying, don't need to come, just give me your word. That's all I need. で、百人隊長はただお言葉をください。来なくてもいいと。And then he explains, I too, am a man under authority, give orders, I have soldiers under my command. I tell one soldier to go and he goes. I tell another soldier come and he comes. I say to my servant, do this and he does it. と申しますのは、私の権威の下に置かれているものだからです。私自身の下にも兵士たちがいて、その一人に行けと言えば行きます。Okay. 行きますし、別のものに来いと言えば来ます。またしもべにこれをしろと言えばそのようにします。As soon as Jesus got this message, maybe for the first time in all history, he marveled. この話を聞いたときにイエス様は多分全歴史の中で初めてイエス様は驚いたんですね。Jesus heard these things and he marveled at him and he turned to the crowd and followed him and said, I tell you, not even in Israel have I found such faith. イエスはこれを聞いて驚き振り向いてついてきた群衆に言われた。あなた方に言いますが、私はイスラエルのうちでもこれほどの信仰を見たことがありません。Wow. 驚き。Even creating humans, the stars, for Jesus it was nothing. It was simple. 皮膚を作ったりね、星を作ったり、太陽を作った、そのイエス様が驚いたんですね。Faith. 信仰に驚きました。Faith is what makes God wow surprised. 信仰にイエス様を驚かれるんですね。So there's actually two places in the Bible where Jesus was when he marveled. 聖書の中に2箇所だけイエス様が驚いたという箇所があります。Right? This is the first one. Wow, he's got great faith. Is this? You want to hear the second one? もう一つ聞いてて訳すの忘れちゃった。わおって驚いたのが信仰によって驚いて、もう一つは何でしょうか。Yeah, he marveled because of their unbelief. イエスは彼らの不信仰に驚かれます。So God will either say, wow, that's awesome because of faith. うわ、びっくりだなっていうのは信仰によって驚かれる。Or he will go, oh my goodness, that's terrible because of unbelief. うわ、ひどいっつって驚かれたのは不信仰だからですね。It's all connected to faith. すべて信仰に関わること。Without faith, it is impossible to please God. 神様を喜ばすのに信仰というものがなければ喜ばすことができません。That's right, and faith comes by hearing, as we learn. 信仰は聞くことから始まります。I can't try to have faith; that'll never work. 信仰は一生懸命努力して頑張るものではないです。No, it's about listening, hearing God's voice. 神様の声を聞くことから始まります。 Now, to be able to hear God's voice, there needs to be a relationship with God. で、神様の声を聞いて神様と関係を作るということですね。
There's one more story that we're going to talk about before we finish today. 終わる前にもう一つだけお話をしたいと思い And ます。 it's about the prophet Samuel. サムエルね、のお話をしたいと思います。 Okay, so Samuel, he grew up from a little child in the temple. 少年サムエルはテンプル神殿の中に住んでたん Yeah, ですね。 and he was serving in the temple under the priest of the day, which was Eli. エリの下で、お弟子さんみたいにして、そして住んで訓練をしていたんです。 Okay, so now the boy Samuel was ministering to the Lord in the presence of Eli, and the word of the Lord was rare in those days. There was no frequent vision. さて、少年サムエルはエリのもとで主に仕えていた。その頃、主の言葉は稀にしかなく、幻も示されなかった。 Okay, so for many, many years, no one had heard from God. They served him, but they didn't hear from him. 神様に仕えてはいましたけれども、もう本当に長い間、神様からの直接的な言葉かけとかそういうものがない時代っていうかな、そういう時期でした。 That's right. And at that time, Eli, the priest of the day, the high priest, whose eyesight had begun to grow dim, so that he could not see, he was lying down in his own place. その日、エリは自分のところで寝ていた。彼の目は霞んできて見えなくなっていた。 Okay, so Eli, this is the end of the day, and he's tired, he's mostly blind, and he's laying down to go to sleep. 一日の終わりにエリは疲れちゃって目もあまり見えないので寝ていたわけですね。 Okay, and then verse 3 here, the Lamb of God had not yet gone out, and Samuel was lying down in the temple of the Lord where the ark of God was. 神の灯火が消される前であり、サムエルは神の箱が置かれている主の神殿で寝ていた。 Okay, right here we find, I believe, the first key to hearing God's voice. ここを読んだときに、一つ目のキーポイントがあるんですね。それは神様の声を聞くということのキーポイントが一つ隠されています。 Remember, without faith, we cannot please God. 信仰なしで神様を喜ばすことはできません。 And faith, if you don't hear God's voice, it's impossible to have faith. 神様の声を聞かなければ、やっぱり信仰というのはないです So ね。 we have to know how to hear God's voice. ですから、どうやったら神様の声が聞けるかっていうことがすごく信仰には大切なことです。 Okay, and here's point number 1. ポイントの1番目ね。はい。 He was lying down. 彼は寝ていた。 So I think right now, everyone, we're going to lay down on the floors. I'm just kidding. I'm just みんな kidding. でこうやって寝ましょうか。 I'm just kidding. But number 1 here, we got to be at rest. 安らぐことが必要です。1番目ね。 Yes. 安息って書いてありました。安息しなさい。 So our lives sometimes we're still stressed out, right? そうね、毎日すごくストレスがいっぱい There's です so よね。 many things happening in life all the いろ time. んなね、大変なことが起きますよね。 There's so many problems. もう問題もいっぱい。 There's so many circumstances that we cannot control. いろんな環境をね、自分でこうコントロールすることができないんです But we ね。 try to control it, でも、頑張ってコントロールしようとする。 and that we can't even sleep at night sometimes. それで、あまりにも一生懸命頑張りすぎて、夜眠れなくなったりするんですね。 I've spent many nights where most of it just awake, stressed out. ストレスで何日も寝れないことはありました。 But you have to be at rest. Just trust God. God's in control. I'm going to rest. I'm going to be in a trust. 神様を信頼して私たちは安息しなくてはならないです。 Yeah, it's very important to be able to just put everything aside and just rest in God's love, rest in God's grace. いろんなことをこう置いといて、そして神様の平安と信頼の中で安らぐことが必要です。Often, one good way to do this is worshiping the Lord with song. 一つのいい方法としては、詩篇を賛美するっていう方法。 So just find good YouTube or anything. Find some great worship music and just sing along. That really helps. It really does. YouTube でも何でもいいので、神様を賛美する音楽を聴くということはいい方法だと思います。 Recently, I've been finding a lot of really good Japanese worship on YouTube. So it's there. It's good. YouTube で最近見つけたんですけれども、日本語のね、素晴らしい賛美を
見つけました。So, rest your heart. Right? God's in control. Rest. 心をこう穏やかにして安らぐということがとても大切です。Okay, here we go. Samuel chapter 3 verses 4 and 5 says, "The Lord called to Samuel, and he said, Here I am." 第一サムエル記の3章に、主はサムエルを呼ばれた。彼は、はい、ここにおりますと言って。I believe this is the second very important key to learn to hear God's voice. 大切なキーの2つ目、これがここにあります。はい、ここにおります。What is this trying to say? 何を言おうとしているでしょうか。Here Samuel was attentive. We have to be attentive. 注意深くありなさい。If sometimes I'm trying to talk to my daughter, 時々娘に言うんですけどね。but she's watching TV. テレビを見てます。Yeah, and she's watching TV. でテレビずーっと見てるんですね。And I say, "Hey Sophia," and blah, blah, blah. I say something to her. でソフィアにこう話しかけるんですね。And she said, "What?" テレビ見たまま何？ So you say it again. もう一回言ってくれる？ Huh? What? 何？ So just hold on. Turn off the TV ですからちょっと待って、テレビ消して。and look into my eyes パパの方の顔を見て、目見て。and be attentive. それで注意深く。So it's good to be at rest, but also I'm going to focus my attention on Jesus. 私たちはそのイエス様にこの注意深くあるべきですよね。Again, worship is a great way to do this. ワーシップ、ソングを聴いたりして、ワーシップ賛美をするというのはとてもいい方法だと思います。It may be a walk through the park. I don't know, but focus on Jesus. 多分その公園を散歩するとかそういうこともいいかもしれませんが、イエス様に集中するということですね。The flowers are beautiful, but my focus is on Jesus. お花は綺麗ですよね。でもイエス様に集中する。For some people, it's just wake up in the morning and just alone in my bedroom. That's the best thing. I don't know. It'll be different for different people. 朝起きてね、ベッドの中でっていう何でも人によって違います。But this is what's very important, though, is I believe it's very important to make an appointment with God. とっても大切なのは神様と予約しておく、予約を入れておくっていうことですね。We make appointments for almost everything in life, right? 人生の中でいろんなこと皆さん予約を入れますよね。Yeah, if you're going to meet someone, it's like, hey, what time, what place, and you schedule, make an appointment. 友達と会うときにどこで何時に会うって必ずやりますよね。If you're going to go to the doctor, you have to make an appointment. お医者さんに行くときも予約を取ります。We even make appointments to meet with people that we don't like. 好きじゃない人とも予約取ってっていうかね、予約してそして計画立てて会いますよね。So if we're going to meet with God, let's make an appointment. もし神様と出会うならやっぱり計画立てて予約を取りましょう。And let's not be late to our appointment. Let's not be late in our あんまり appointment. 遅くにならないようにしましょう。 If you make an appointment with someone for 10 a.m., for example, what time do you show up? 10時とかに予約を神様と会うということにしたら I mean, with a friend, with anybody. If you make an appointment for 10 o'clock, you don't show up at 10:15 or 10:20. もし10時に会う約束してて15分になって現れない20分になって現れない。No, you always show up a little before, right? If you make a 10 o'clock appointment, usually 5, 10, 15 minutes before. 10時に会おうとしたら大抵10分前とか少し早めに会いますよね。Because it's important. なぜならそれはすごく大切な約束だからです。So our appointment with God, with Jesus, is also very important. で神様と約束する、会う約束をするというとっても大切ですから。Because we have to hear His voice. 神様の声を聞くのはとても大切です。Okay? So be at rest, focus on Jesus. 安らいや安息を持って、そして注意深くあります。Alright, and here's number 3, ready? Then the Lord said to Samuel, Lord called Samuel, He said, Here I am. 主はサムエルを呼ばれた彼は、はい、ここにおります。And then verses 4 and 5,
Because the Lord said to Samuel, he said, "Here I am," and ran to Eli and said, "Here I am, for you called me." But he said, "I didn't call you." And he lie down again, so he went and lay down. はい、ここにおりますと言ってエリのところに走っていき、はい、ここにおります、お呼びになりましたのでと言った。So he thought it was Eli calling him. で、サミュエル少年はエリが呼んだと思ったんですね。And later he discovered it was God. で、後でエリじゃなくて神様が彼を呼んだんだってことに気づくんです。But this shows Samuel's attitude towards the voice of authority. ここで学びたいことは、サミュエルがエリが呼んだと思った瞬間に飛び起きて走っていったっていうそのことをとても大切だと思います。That's right. So number 3, in our heart we need to be ready to obey. いつでも従う心づもりをしています。If we're like, "God, I want to hear your voice. 神様、あなたの声を聞きたいです。God, I'm at rest. I'm not stressed out right now. I'm at rest in your presence. あなたの臨在の中で私は安らいでいます。I am focused on you. あなたに集中しています。What should I do in this situation?" 私はこの状況の中でどうしたらいいでしょうか。 And God says, "I want you to forgive that person," for example. 例えばね、これをあの人にこう与えなさいって言うかもしれない。 Like, forgive them. They hurt your feelings, but forgive. Forgive ね。許しなさいって言うかもしれない。And then we say, no, I don't think so, God. でも、いや、そうは思わないなって言っちゃうかもしれない。No, we have to be ready to obey whatever He tells us to do. でも、従う心でいないといけないですね。And this is what Peter and the disciples did in that boat. ペテロと弟子たちがやったことはこのことなんですね。They heard Jesus said, "Throw the net on the other side of the boat." 網を船の右側に下ろしなさいって言ったその言葉に従ったんです。Peter and them, they were a great fishermen. They knew what they were doing. 彼らはすごい偉大な立派な漁師ですからどうしたらいいかよく知ってるんですね。They could have said, "That guy doesn't know what he's talking about. We're the fishermen. We're the professionals, not him." 自分たちはプロの漁師だからあんな人の言うこと聞かなくたっていいよって言えたでしょ。But I imagine maybe Peter was like, "Wait a minute. Let's do it." ペテロはきっとってちょっと思ったかもしれない。でもやってみようって。 Because earlier, a few years earlier, the same thing happened. Jesus said, "Throw the nets over there." 何年か前に同じことが起きてるんですね。それを多分ペテロは思い出したかもしれない。網を投げて入れてごらんなさい。でイエス様が言ってるんですよね。That man on the shore, he's too far away. I can't see who it is, but something feels familiar about this command. なんか立ってる人が入れろ、網右側に入れろって言ってるけど、なんとなくこう覚えてるような、知ってるような感じがしたんですよ。So they obeyed, それですから従ったんですね。 and the supernatural happened for them. そして超自然的なことが起きました。 We have to hear God's voice, 神様の声を聞いて and we have to obey. 従う。 And that's how you receive faith and put faith into action. 信仰をいただいて、それを行動に起こす。You know, my wife and I and many other missionaries, we're all foreigners here in Japan. ジェニファーとね、ジョサイアここでは外国人っていうことになります。 And we are trying so hard to learn how to speak Japanese. 一生懸命日本語をね、勉強してます。Japanese language is very, very challenging. Very 日 difficult. 本語はすごいね、挑戦しがいのある言葉です。Yeah, アメリカ人にとっては多分日本語は一番難しい。だそうです。 But we were over on the western side of the world, 私たちはこの西側の方ね。 and God said, "Hey, throw your nets on the other side of the world." ネットを反対側に入れなさいと。 So you said it to Pastor Tim, right? パスタティム牧師が And to many other foreigners living over in the United States or Brazil on the other side. アメリカとかね、ブラジルとか
ぱい宣教師たちも住んでますけれども。And we think, Japan? That's impossible. 日本だよって思った。But we got our nets and we, okay, we're gonna go film in Japan. 初めての方いらっしゃる。彼はブラジルのねから来てるんですね。それでアメリカ人だけどブラジルで育って。それで、そこから日本に来る。And yes, the supernatural is happening here in Japan. 網を反対側に入れろっていう言葉の通りに日本に来て。で、超自然的なことが起きるんです。Not because we know how to fish for men in Japan. We don't know how. どうやって日本でその宣教活動しているか知りません。And we know almost nothing. ほとんど知らないです。何にも知らなかったです。But God says, start a coffee shop. 向こう側が言うようにね、コーヒーショップを始めなさい。Like, I don't even know how to make coffee. コーヒー作り方さえ知らない。I need a machine and how much? I have no idea. どうやって作るかも知らなかった。コーヒーショップを。So, but God spoke to my wife and said, it's a coffee shop. You need to do a coffee shop. ジェニファーもコーヒーショップをやりましょう。So we got the team together and let's start a coffee shop. で、チームを作って、そしてコーヒーショップを向こう側で始めました。And by God's grace, the church is really growing a lot. で、神様の恵みですね。本当に教会が成長しています。And it's not because we know how to do anything good in Japan, because we don't. We really don't. 日本で何をしてどうしたらいいかなんか全然わからなかったって言ってるんですね。It's because the supernatural is working. God is doing the work, not us. 神様が超自然的なことをしてくださっています。We have it's usually at least 2 or 3, sometimes 10, 15 visitors every Sunday. 毎週最低でも2、3人、多い時は10人以上、初めての方がいらっしゃいます。I don't remember the last Sunday that we had no visitors. I don't remember. It's been too long. 誰も初めての人が来なかったっていうことはほとんど記憶にないぐらいです。Right now, if everybody comes, somewhere between 200 and 300 people maybe. 200、300人の人がね、すべて数えるとそのぐらい来ます。But not because we know how to do anything, because we don't. 自分たちは全然やり方もわからないし、自分たちの力ではない。I have made, as the leader, I've made so many mistakes. リーダーとしてたくさんの間違いをしました。But God says, it's okay. It's okay. It's going to happen anyway. で、神様がね、いつも大丈夫だから間違いが起きるよって言ってくださいます。My number one prayer request is always, God, I need more wisdom because I have no idea what to do. 私の祈りのリクエストいつも私にもっと知恵をくださいっていうで間違いいっぱい犯しちゃうからっていう祈りなんですね。But God's grace just keeps on growing and growing and growing, and it's good because God is good. 神様の恵みは本当に素晴らしいです。どんどん大きくなっています。In your life right now, I'm sure you're facing some kind of impossibility. 皆さんの人生の中にも不可能だけれども信仰によってね超自然にが起きるということがあります。 Because very often in life, we experience the bottom of the bottom. We experience terrible situations. 私たちの人生の中でもどん底っていうのはね何度も経験しているし必ず経験することですよね。 But if you just step back from all that stress, and God will never relax in your presence. でそういう時はちょっとこう一歩引いて、そして神様の臨在の中に安らいでください。Number one. Number two, I'm going to focus my attention only on you, Jesus, because nothing else matters right now. で2番目に神様に全部集中してください。神様に。And number three, whatever you say, God, in my heart, I'm going to obey. I really will obey. 神様が何をどんなことを語ってくれても私は従いますっていう心の準備をしてください。 And then God will probably say, cast your nets over there. Do this, do that. You'll hear God's voice. もしかすると神様はそこに網を入れるとかあれをしなさいこれをしなさいってねおっしゃるかもしれません。 And then He spoke to you. Now I have faith. で神様に話しかけられたら Now I have faith. 私はその信仰を持ちます。 Now I'm going to act
act on that faith and see supernatural results. それを行ってください。そうすれば超自然的なことを経験することです。 And God is going to look at you and go, wow, good job! 神様は皆さんを一人一人を見ながら、うお、すっごい信仰だって驚かれるでしょう。 And the worst situation in your life can turn into a supernatural miracle. 非常にね、苦しい辛い経験が超自然的な出来事に変えられるんです。 Amen? アーメンでしょうか。 Thank you so much for listening to me. I really appreciate that. 皆さんありがとうございました。聞いてくださって。ありがとうございました。